efficiency, improving residents' lifestyle, and freeing public areas are all issues related to waste collection. To meet its customers' expectations and major environmental challenges, SITA, along with its partners PVE and CEMAT, have exclusively developed a new generation 100% electric waste collection truck. This truly revolutionary vehicle allows a low-noise waste collection with zero carbon emissions while improving the safety of operators and residents. The electric waste collection vehicle's lithium-ion batteries provide an 8-hour collection autonomy for a 50-kilometre route. This reduces its ecological footprint by 90% compared with a thermal energy collection vehicle. In 2012, the town of Neuilly-sur-Seine renewed its trust in SITA by choosing to be equipped with 11 100% electric collection trucks. In this way, it is one step closer to sustainable waste collection and in providing inhabitants with more comfort and safety. Cette benne électrique est truffée d'innovations technologiques telles que le système de récupération d'énergie lors du freinage. Le simple fait de lâcher la pédale d'accélération alors que le véhicule est encore en mouvement, en décélération par exemple, contribue au rechargement de la batterie. Pendant la période de collecte, c'est jusqu'à 20% d'énergie qui peut ainsi être récupérée. La vision au poste de contrôle est panoramique, ce qui permet une grande visibilité au chauffeur sur l'ensemble de son périmètre et contribue à la sécurité lors des manœuvres. La cabine est également plus spacieuse, ce qui est apprécié bien sûr des opérateurs. Il y a également un système de communication entre l'arrière de la benne et la cabine, ce qui permet au chauffeur de rester en permanence à l'écoute de ses reapers. Ce nouvel équipement a été très bien accueilli par nos équipages qui voient à la fois un outil plus performant, plus maniable, plus sécurisant. Cette benne a rencontré un franc succès commercial. Près de 30 bennes sont déployées en Île-de-France, dont 11 sur la ville de Neuilly. Tout en assurant un service de collecte irréprochable, cette benne dynamise l'image éco-citoyenne des collectivités qui l'adoptent. Nous avons choisi d'équiper la ville avec des bennes 100% électriques dans la mesure où ça présente d'abord un avantage environnemental considérable et on est tous à la recherche de sources d'économie d'énergie et de solutions pour éviter un surcroît de pollution dans des villes qui sont déjà extrêmement denses. Deuxième avantage, c'est un avantage de confort essentiel et important pour la population dans la mesure où le ramassage se fait très tôt le matin et les bennes 100% électriques qui sont proposées par SITA permettent de faire la collecte des déchets avec un niveau sonore tout à fait optimisé. La ville de Neuilly donc explore d'autres usages de ces bennes électriques dans l'enceinte du marché. Le fait d'avoir une benne électrique donc avec zéro émission de gaz à effet de serre et silencieuse permet d'évacuer au fur et à mesure que le marché se déroule les déchets qu'un marché génère. Le zéro bruit, le zéro émission de gaz à effet de serre fait partie de ce mix qui aujourd'hui est nécessaire dans une ville comme la nôtre pour garder ce standard en matière de cadre de vie. Do, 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 do.